5 күннің ішіндегі самый жесткий активность. 37 мың, почти 38 мың просмотр. Сөзімді далаға тастамай, 8 мыңнан астам лайк и 2 мыңнан көп комментария жинап беріндер. Сендерге көп-көп рахмет. Тағы да сендерге әдемі выживание дайындап шығардым. Бұл выживаниены уже фотодан қарап біліп атқан шарсындар превьюден. Бұл фейк үй деп айта алам. Сырты ағаш, іші полный армор МВК. Сыртынан қарап кеткен адам өлсе де рейд кісі келмейді олайды. Сендерге сондай выживаниемен и атыспен рейдпен әдемі видео шығарын деген ойдамын. Сендерден осы видеода тағы да 8000-нан астам лайк сұрағым келіп отыр. 8000 лайк сендерге ештеңе емес. И любой комментария жазып кетіңдер, барлығын оқып лайк қойып кетемін. Кішкентай реклама и потом видеоға қарай берсеңдер болады. Видеода стримді жасайтын серверім бұл Фьюри. Ол жақта бүгін уже вайп болып кетті. Дәл қазір сағат 2-лерде басталды. Кіріп вайптан кейін әдемі выживанияларыңызды жасап, и сендерге менің атымнан промокод бар, 35 рубль беретін. Магазинге кіріп өздерің заттарыңды ала берсеңдер болады. Оларда сосын фермерствоға әдемі обновление шарт, жинаған кукуруздарыңызға, жинаған асқабақтарыңызға әдемі обмен жасасаңдар болады. Сераға или металға или монетаға. Кіріп смело ойнай беріңдер. Өзіңнің жақсы көретін ойыныңа кіресің. Кейінетін затың жоқ па? Онда саған лут фарм көмектеседі. Әр алған затыңнан 2% комиссия, әр алған затыңа 5% бонус беріледі. Миллиондаған заттар бар. Лут фарммен бірге ол. Ошақтан ал. Так, мен кил жазайын бірінші. Да, я умер. Так, қайықтасың сен. Так, мен қайдан шықтым. Так, мен үйдіңіз. U8-ден. U8, R4-тен шықтым мен. Жеке, бүгін деген біз бетеміз ұшым. Қазір деген үлкен, бізге скала керек. Енді үлкен скала оғанда қалай, онда үлкен емес. Біз средне скала керек, үйгір ұстыратын. Марлен ұшым, скала зіу керек болып тұрсы. Бір жерге кездесуіміз керек. И потом, содан кейін, жайық жалғастырамыз ұшым, выживаниямызды. Давай. Кеттік онда. О! Кім бала бұл? Комнату создал. Комнату создал. Найман дейді. Екеуі таңдаш. Екеуі қақтан алдыңнан. Қақтан алдыңнан. Мынау Boeing 552, мынау Boeing 180, 667 үшім. Boeing контейнердің вибео кеттің бе үшім? Контейнердің. Е-е-е-е-е. Понял. Таңда екеуі таңдаш. Мынау деп тұрмын ғой, мынау деп тұрмын. Мынау ма екі онда. В общем, скала іздеу керек енді, кеттік ал. Скала іздесек болды. В общем, сойқа үйгір ұстырамыз. И потом жайме выживание, ары қарай атыс, рейд, патыс, паш, пуш кете береді бәрі. Қайдан тапсақ па бе? Мықта жоқ па елі, а? Барында болмауы мүмкін. Барында скала жоқ тұтсын, типа, да? Негізінде бірінші рет естіп тұрмын, скала осындай барен карталарда болмай деп. Мен ойнап жүрген Фьюри деген серверде көбісі барен, тек бір процедурка бар. Мен негізі әдемі план құрып едім. Если бізде скала болатын болса, скаланың үстіне или асты жағына андай фейк үй құрастырайын деп едім. Ол үйді уже превьюден и видеоның алдында көретін боласыңыздар. Мына жерге салып тастағым келіп тұр мен деген. Бұл жерге сала берейікші. Нормальный жерсек, менің ойымша. Так, в общем, коптерді ұшаққа қояйық. Так, в общем, мына территориядан салат шарымды отын. Ох, еман, ой. Чё за изобретение, мұл? Изобретение от варкея, так пучишь. Жеге, стоп, мен сендерге барлығын айтып кетейін. Бұл видео негізінде осы үйге арналып шығарылған видео. Сол үшін мен осы үйді салып жатқан кезде көп жерлерін көрсетім болам. Қалай салып жатқанымды, қалай істеп жатқанымды, іші метал, армор и сырты ағаш фейк үй болатын. Сіздерге барлығын көрсетіп кететін болам. Поэтому смело, жеге, шайды қайнат жүреміз де, қасымызға бір шоколад алып жүреміз де, смело қарап отыра береміз ғой. КСГ-дан өзіңе ұнаған ең әдемі скиндерді арзан бағаға алғың келсе, саған CSGO Fast көмектеседі. Осындай әдемі АВП-лар, әртүрлі Дигла, Калашқа, МК-ға әртүрлі скиндер бар. Егер де солардың біреуін алғыларыңыз келсе, астында ссылкамен кіріп, алсаңыздар болады. Архитектор деймін. Ну, үйрен олған соң ғой бәрінің видеоларын қарап. Ха? Так. Зато эконом болады 150 тастан. Зато крепкі ұйығыламыз бұйырса. Пока бұл енді біздің основамыз болады. И потом дамытамыз бар. Сосын үйінді арендовать етуге болмай ма маған? Болады ғой. Айына күніне 5000 доллар беріп тұрсаң болады ғой. Білесің ғой енді біз. Арзандау бере алмаймын енді не дегенмен. О
Он не захшемис, мы обисмен был. А солайма, уйбай, уйбай, уйбай. Канта не один кутили подкимен. Жах, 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 он да он мог напущ. Хай. Так, идиген очень бетте. Узумным фокус-покусом дала инжиги. И потом Джеймин идет идиген жестко дострутит со стогера хвали. Так, китка кремс. Менде деген фюридің киттері бар. Енді өзімнің жоскей китімді лат шарымды отырым осыған. Так, вип набор алынды. Енді үшінші верстакты дәл өшерге ойық. Так, осыдан стингке тағап қойады жарымды отын, потому что аржақтарға мен қазір сундуктар қоям. Дәл осы лайынан қоямыз, үшінші верстакты. Так, бізде ЛРК бар. Менде калаш алдындағыдан, қалғандардан мінем. Барталай изучинелер бар. Маған деген экспа керек тек. Сишка и ракетаның изучинесі. Так, біздің үйге деген бар ғой да, сразу рейд жасап кетпес үшін, бізге МВК дверлер керек сразу же. Так, бізге неше МВК двер керек? Так, біреу, екеу, үшеу, төртеу. Ну, бір бесеуінде пока что сала тұрайық. Так, үйдің достройкасы кетіп жатыр. Бұл жерде үйімізге енді бізге кәм натуре көп ағаш керек болатын болады бұйырса. Так, бұл енді видеоның основной несі ол үй құрастыру болады шығар енді кішкене. Басшағы да енді. Так, мыналарды енді пока что мен сразу металға несеп тастайтын шығармын, апте тастайтын шығармын. Так, үйдің іш жақтарының барлығы МВК болады бұйырса. Лутовый жағы да. Так, енді үйіміз широкий олады енді, не дегенмен бар ау, потому что бізге енді көп буферлер керек, бұйырса үстіне қарата буфер саламыз, ема кәм, натуре нәне ол петент бір енді жегем. Нажаха деген кәм миллион ағаш керек қо. Қазір деген Марлен бензопила алуға кетті. Бензопила алып келсін. Барамыналардың бәрін ағашпен салып тастаймыз. Іші деген металл и анандай МВК олады, сырт ағаш болады ғой ішім жеген. Так, неде болса менде деген ағаш аз қалды жеген. Тағы да ағаш барым жетіп қайтайын мен. И потом мына үйдің строительствосын тезірек бітіріп тастау керек. А то деген қапталшықте адамдар көп ема жүрген. Солар келіп қалуы мүмкін. Так, оу, давайте жігіттер. Бар бар тапляк алып шықтым, со әдейі дайындап ана ағаштардың барлығын айыру керек қазір. Қысып болмайды ғой мына одай. О, найс. Жалпы ағаштан жасалып тұрса деймін да, Марлен. Сен осындай үйді рейдитер ме едің? Жалпы өз ойыңды айтшы. Мен өз ойым под нөл рейд жасап тастайын сразу. Мына қараңдар кәдімгі қандай үй олайын деп тұрмын ау деген бар ғой, қандай үй олайын деп тұрмын ау деген. Ема бір келсе, үйге бір келсе, есік ашып отыр. Ема. Кім ол? Нақ бүшіпті. Ема. Мыналардың орталары, конечно же, буфер болады. Самый главное, үстерін бітіріп алайық енді жегем. Давайте мынаның үстіне барлығына кәдімгідей сықитып. Мыналарды салып тастайық. Так, мына үйді көрген адам бар ғой кәм 100% та ема айтады шығар, чё за бомж мынандай үй салып жүр, неше миллион ағаштан салған мынау. Так, осылай үстіне мініп кетеміз. Вообще полностью бізге металдың бәрін жауып шығу керек қой. Вообще металл деген вообще бар жоғы көрінбеу керек. Так, опана, шо пацаны, идеально болды ғой, идеально болды. Давайте үйдің сыртынан бір қарап жіберейік. Қалай ол шыққанын ема, біздің чисто ағаш үйіміз іші деген просто металл. И бұйырса МВК олады ішінің барлығы. Ема, Марлен келіп қарашы іш. Қандай ол шыққанын. Кезір кей. Так, ал, бір екі үш. Қара. Ай, бұй. Жоз көл шыққан ба? Айван деме. Айван ол аш, айван. Енді бізді кәрі 400 МВК бар жеген. Осымен барлық жерлерді МВК алып шығу керек бізген.
Все, полностью МВКО. Не, просто и идеально олган сияқты менің ойымша. Как вам, пацаны? Өздерің комментарияға дәл қазір жазып жіберіңдер. Полный іші бункер болады мынаның іші. И сырттары ағашқа. Енді үйдің барлығын бітірдік. Енді біздің золотой нефтевышка. Дәл қазір киініп аламыз и золотой нефтевышка барып кетеді. Кеттік ал жігіттер, нефтевышка несеп тастайық. Чистить этот стек полностью. Ой, ёпты. Иге хом жасак белу керек болып тұр. Прикинь, біз деген иге хом қойған жоқпыз, да? И пастель қойған жоқпыз, ғо? Ем, мен сен пастельдің өлдің бе? Жоқ, өлген жоқпын. Жоқ, өлем. Ойбай, ойбай. Так, алдында бір бот рашет келетір, соны өлтірсе менде болады деген ойламын. Оқпыш. Блин. Жаман тірі қалды ме? Емі, өлеме. Көтеліп баратын бірінші тірдамын. Нақ, артынан оқпыш жүрмін. Мә, ей! Мұнақтың нефтевышкаларында қызыл карточка мен ғу. Қызыл карточка арқылы кіресің, крейт жаққа қарата. Ия, сонда ғылып саған екен ғу обновленияде. Ой, ема, джиги. Мен оны ұмытып кетіппін ғу. Ұмытып кетіппін. Қазір обновление болғаннан кейін нефтевышканы қызыл картамен лута жету керек екен. Соның ішінде үлкен крейт ящик болады. Ол қызыл карточка, көк карточканы, жасыл карточканы біз деген осы сервердің өзінің подарочный ящигі болады, соң үшін таптық. Так, опана, ашылды. Так, ой-ой, оу, шет. Гарбал, гарбал. О, Томми Ган, прикинь. Омай гад. Олардың барлығы езі үшін мене негізінде. Мәнан кей ол, Марлин. Че, чуник вызываем еще ли? Чуник вызываем, поссал, да. Так. Бри, имбол уже говорил, он сюжет троллаешь, блин. Трол, трол. Мы боевые ящики лутать идут. Има, тоз бадик на калаш, найс. Кирю алган сон, ну. Асна брюгель. Брюдер. Чика чет перн. Найс. One dead. Так. Последний. Нажах ты инкам, имбовый позиция кине, налар, аталмать, прикинь, куралмать даже. Болтов к мему, чисто. Има почти бакулевом кьютер. Раз так халда халдом деп. Верный рот, ну, утроп с ним. Има. Все? Бер был до, има? Уник, смотри. 5 секунд тұрап жатқы, ема әншейінде ема баяда дейін кәм. Ема өліп жүрі. Жоғызғы. Өліп жүрін едік. Так, мұнаның барлығын ләқтіп саймыз. Че, пацаны, так, неше минут? 11 минут па? Давай, че, 11 минут. Отдыхаем, пацаны. О! Ашылды, прикинь. 3 мұлтық түсті, прикинь. 3 мұлтық. АК, болтовка, СМГ. Еші куртк баранды. Куртки ей болсаң ба, бірге қара. Налар салып тастайын онда мен. Бізді неше скрап бар? 2000 чем-то скрап бар. Мына жақта компоненттердің барлығын салып тастайық. Так, ең қоюға ұмытып кететін заттардың бірін қояйын. Так, сет хом. Бір. И кровать. Так, Марлен деген ұйықтауға кетті. Енді мен деген кроватьті қаяққа қоярын білмей отын. Походу мен кроватьімді өшерге қоятын шығар менді. Басқа қоятын жер жоқ енді. Кеттік фармить етейік енді. Пока әлі біз енді оружие жағынан үйдегі верстак анау мынау үшін барлығы идеалі ғой. Компонент барлығы жетіп тұр бізден. Тек ресурс жетпей тұр бізге. Төрт бұрышты екен ол. Ракетамен. Екі ракета ғой тек арт жағынан. Так, огненный разрывнойлар неше шығады екен мынадан. Так, 128, так, бізде 280. Негізінде 280 разрывной нормально жету керек. Кім жүр екен даладан? Қарап көрейінші. Походу рейдке іздеп жүрген шығар мүмкін. Көру керек негізінде бар ғой. Типа менің ағаш үйімді бұлар үстімнен яри қарап кетіп қалды ғой. Солай сияқты ғой менің ойымша.
Бірінші рейдеріміз бізді көртті, мына үйді рейд кісі келген жоқ. Нормально, нормально. Уже біздің планымыз рабочий десем болады. Так, мен мына баланың үйін қарап кетейінші. Қалай олып отыр екен, мынаның үйі деген кибитк ма екен, или кәдімгі основной үй ма екен мынау, а? Туына жерлерден бір коптер көріп едім, не тұр ғой. Бір жақ соны алып кету керек. Пока что мен мына үйді қарап кеткім келіп отыр. Что за дом мынау вообще? Опана. Вообще гнивать жатқан жоқ. Надо есік көп сияқты, менің ойымша арт жағынан 2 ракета жіберсең, әдемі ашылып қалу керек деген ойдамын енді. Менде қазір 3 ракета бар үйде. Так, менің үстімде 2 үй тұр ғой, мына жерде манағы үй жоқ еді негізінде. Мына үй болды. А мына екінші үй болған жоқ қой. Мына менің көршім ба не? Еще екінші этаждан шығатын вход бар мынада. Онлайн емес па екен әйтеуір? Ой-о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 й
дайын екен. То есть, мынау да жаңадан салынған үй. Бәлен коптерім жарып алғандарыш. Так. Біреу ғылады. Екінші сайықта екен. Блин, редитуге кереткен кезде осында берданчиктер жүрді. Так, мына үстіндегі үйден кеткен берданчик ау деймін, походу. Металлический. Хазматпен жүрген бала екенсің. Ал шығаршы ал басыңды. Оу. Так. Бен ғой дейді. Так, лутты ала берсем бола ма дейді. Қазақ бала ғой мынау. Мана подписчик қой мана басында жазып отыр еді маған. Так, жақсы. Өзің луттарын тастап кетейін. Бердан кісіні өзі тауып алар. А, ананың үстіндегі мен лутты қарамаппын ғой, ё-моё. А, второй мой друг дейді ғой. А, жақсы, жақсы, жақсы. Ух, ё-моё, лагачит бит. Так, осыдан төртеуінен ұрат жарым деп отырмын треугольниктен. Дай, осы треугольниктен ұрайық, неде болсам. И төртеуінде дэмэдж жасаймыз ғой. Е, даже төрт стенкі қолайын деп тұр ғой. Идеально. А, жоқ. Бір ракета. Төрт ракета екен ғой. Мен екі ракета деп ойлап жүрсем. Байлан, үйдегім бар алып қайту керек болды ма? Ешкім отқан жоқ па қапталшықтерде? Мен ракета алып келем деген жаңа антирейдерлер. Отқан жоқ па екен? Ема, аяқтан нәңгілдей базалар бар екен. Заряженный. Пока біз мынандай кішкентайларды рейдіп жүргенде. Адамдар уже нәнін уже бұрында рейдетіп саған, вайптың бас жағында шар, уже вайптың ортасында даже. Все, последний ракетаны атшырик. Кетті. На. Опана. Опана. Блин, разрывной болғанда идеальный уатын үйден разрывной талып келмеп бұл. Так, печкісінде не бар? Ештеңе жоқ. Лутовой қайда сонда бұның? Има сонда мынандай кішкентай ящиктер ма? Уголь. Походу шкафында сияқты ғой менің ойымша. Көп заттар. Ты че натуре попукал что ли? Мен антирейдиттен келді ма? Менде ракета бар ғой. Так, онда кәдімгідей жарып тастайықшы. Енді лута жете аламын деген ойдамын енді. Опа, мына жерде де ешік бар екен ғой. Оо. Помпа. Найс. Так. Оо, лута жеттім, но бірақ. Ема, вообще. Ноль, о, просто ноль. Жақсы, кеттік ағатымызға отырайық та, домой. Жақсы, үстінде көршіме дайындалайын мен одан да. Сода бірдеңе болуы мүмкін енді. Так, неше контрап жасасам болады екен деп ойлап отырмын. Так, анаяққа екеуін, үшеуін даже, үшеуін қоятын шығармын деп ойлап отырмын. И әр есіктерге қойып шығу керек. Осылай шкафтың үстінен қоямыз, содан қоямыз, дәл осылайынан. И жемен әр есікке қойып шығамыз енді. Миллион, 15 контрап по общий, 15 контрап койлатын ботка бирса. Все, 15 контрап, има дәл жетті ғой. Әр есікке қойылды. Еще кам важный жерлерге 3-ден 4-ден қойдым. Так, әр контрапқа 15 патроннан салуым керек болған мен. Так, мен мына осы үй ғой. Так, мына вход қайда? Мынау үстінен екінші этаж ғой.
Но енді үсті екінші таш, и бұда деген үстінде буфер жоқ, 100%. И но фундамент, мынау не, дұрыс, барлығы нормально. Но чисто фундаменттермен. Білім, екінші таждан кетіп қалайын ба деп ойлап отырмын. Екінші тажға проход по-любому аз болады ғой. Сачелдермен екінші тажға кетіп қала ма деймін походу, дәл қазір. Так, 13 сачел и 2 бабовка. Но есігінен, если біз үстіңгі есігінен крышадан кететін болсақ, ол жақта деген по-любому есік аз болады деген ойдамын, лута ойына қарата да. И жетеді шығар деген ойдамын енді. Дәл осы моментте мен сәчелерімнің барлығын скрафт етіп, ана үйді рейд етуге баратқанда, менің сүрі жүрген Tadoplay деген программам өзімен өзі записті өшіріп тастады. Мен оны, яғни, көрген жоқпын. Полный рейд жасап болғаннан кейін, үйіндегі ресурстардың барлығын тасып жатқан кезде, запистің өшіп тұрғанын көріп қалдым. Қарасам, жаңағы таудан көтеріліп баратқан жақта қалған екенмін. Енді өздерің қараңдар, барлық ресурстарды өздеріңе көрсетем. Ойды бақшет тұсау керек маған. Фундамент мынау не? Дұрыс. Фарм. Йо-майо. Бабовкамды дайындадым, то есть сачелімді дайындадым. И бұны мен рейд еттім міне. Үстінен екі есік мынадан шықтым. И төрт мынада ба, төрт сачел лақтырдым, бір есігін жардым, тағы да бір есік болды. Мынау да менің есігім міне. Полностью рейд етті. Бүкіл ящигі оружие, компонент, мыналардың ішінде мылтықтар міне. Даже бар ғой, мынаның бүкіл затын алған жоқ. Мына жақтарда деген сера, металл барлығы болды. Полностью міне шешкен заттарымның барлығы. Одан деген мен 100 мыңдай металл алдым. 1600 МВК алдым. Порох ондай көп болған жоқ. Ал уголь жағымен сера жағынан идеально болды. 16 000 сера болды. 4 сишка шықты и 1000 разырной, 300 разырной өзімдікі и 5 сачел қалды манағыдан. И 4 бабовка қалды еще. Мына зат 300 ананың үйінен шықты о. Просто кәм. Жоски окоп болды о. 8 сачелмен редит кеттім о. Жеге ана ола нора. Просто 8 сачелмен. Так, нақтарды МВК қалам полностью. Барлығын МВК-ға дамытсайын деп отырмын да. Чтобы редиттің кезде кішкене жігіттерге кәдімгідей қиындау болсын енді. Коптер, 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 коптер. Нанғаран. Баррикадалар үстінде. Так, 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 так. Үстіне баррикадалар қойып саған. Үстінде деген витра ойнап тұр. Үйінде түрел жоқ па екен наны? Мына жақ неше металл алып қойды екен? Дәм болсын, дәм болсын, металл алып қоймаған шығар енді. Төрт шешкі лақтырып жіберейін ба осының үстіне? Алып келіп. А, осы үйді рейд етіп тастаймыз ау деймін походу. Енді бұл үшінші рейдіміз деп санасам болады, енді ана рейдті енді сендерге көрсете алмадым, но бірақ үйдегі ресурстардың барлығын көрдіңдер ғой енді. Ешқандай да өтірік емес, фейк емес. Давайте мына үй енді крупныйлау, мына үйде енді менің ойымша нормальный бір зат болады деген ойдамын. Давайте қаптал жаққа қарата қонайық, неге болса. Ешкім жоқ қода әйтеуір. Так, қапталшықтарда ешкімді көріп тұрған жоқ. Так, мынақта вообще лестница қойып та керек емес екен ғой. Так, мынау офлайн сияқты ғой менің ойымша да. Мына витрогенератор подключен ба екен қараңызшы. Үйінде подключен болмаса бар ғой, дәм болсын қоя қойған мынау онда витрогенераторын. Үйінде түрел жоқ. Так, давайте төрт шишка лақтырамыз. Рейдим просто. Онда рейдблок берсе, онда как раз сынды деген сөз ғой. Опана. Опана, менде лестница бар. Жаймен кіреміз. Контрап жоқ па? Жоқ. Бір бомжды рейд еттім ау деймін походу бар ғой. Әр жаққа заттарын қойып саған. Так, қай жерде проход болды екен? Так, қарап кетейікші, қарап жүрейінші. Мен қай жерде вообще кіретін жер болды мынаның. А, мына жақта ғой онда рейд несі. Шкафы дәл осы жерде міне, мынада болу керек шкафы. Осының шкафы осы есікте болу керек, рейд етеміз. О, нормально. Үшінші вирус так. Что? Мәссаған МВК бар. Бір МВК екен бірақ. Нормально. Металл керек еді маған, алло, металл. Так, металл бар ма, металл? Има менің мынау рейд етіп жатқанымды. Шкаф сонда пустой да? Блин, походу мынау пацаны онлайн болған. Мынау 100% онлайн болған мынау бар ғой. Бірақ 15 секундтың ішінде жетіспеу керек еді ғой. Қалай жетісет бұл деген? Жетіспеу керек еді ғой. Мынау походу бар ғой онлайн болған.
Нан деген үй деген бар ғой, вообще гневать жатқан жоқ па, мен кәңкі сазавачи деп айын. Сазавачи деп айын, қараңдар. Міне, вообще гневать жатқан жоқ. Если бұл гневать етпесе, үйе деген, бұл деген шкафтан жап-жаңа шығарды деген затында, дұрыс па? И ондай болатын болса, походу бұл бір жерге тығылып қалды. Қаша алмай. Блин, а далаға есік қой. На жерде маған қызық болып тұрғаны жеге қалай ол ресурстарды алып қашып кетті. Мынаның ішінде дым жоқ, дым жоқ вообще. Так, сразу өлтіреміз біреуді. О, не оружиемен жүрді. Томик дейді ол. Келесі үйге кеттік. Опана. Мне нормальный крупный тур. Тастан жасалған чисто. Но сырты тастан жасалған мен іші по-любому армор или металл болу мүмкін ғой. Артта да тағы да бір үй тұрған сияқты ғой менің ойымша. Че за домик, ну? Сыртында изучательный столы бар. Шөптердің араларына қарастырып қойыпты үйін деген. Менің ойымша вообще не режимный сияқты ғой, да? Опана, канаплялар екіп қойған. Соған қарағанда бұл онлайн болған болып тұр, жаңа екіп қойған ғой. Настенкісін дұрыс салмаған, бұл онда буфер. Менің ойымша осы үстінен ракетамен бақшеткен дұрыс шығар деп ойлап отырмын. Мына үсті буферді сындырып, ар жағы үсті металл болатын болса, сразу шишкі лақтырып металдан шығамыз вообще. Бұл үйге метке қойып қоямыз, конечно же. Так, крафтим микросхема. Так, неше шишкі шығады екен? Ну, 9 шишка берді. Так, келіп қалды ғал. На апталда үй тұрдық қоям, ол зарежный үй болып тұр онда. Так, осы сүт жағына салайын, неде олса енді. Ондай қатты алыс емес жерге салайын. Кибитка. Фук-фук-фук-фук-фук. Сделано. Так, спальникті неқа қоямыз. И есе чо? Есе чо ға сетхом қойып қойып. 9 шишка енді көптеу олады, енді қасымызға алып жүретін болсақ. И пока что мен разрывной туда, бәрінде де тастап, бірінші ракетамен барғым келіп тұр. Так. Тихо. Блин, онлайн ғой. Та йо-майо. Онлайн ғой мынау деген. Не, если онлайн болатын болса, бұны рейдиту біріншіден қиындау болады. Екіншіден бұл деген застройки тұрса мүмкін. Даже деген қазір манағындай манағы үй сияқты ресурстарын алып тайып тұратын шығар, но даже бар ғой. Мыналарды алайық та. Спальнигіме рейд деп жазып кетейін. Если че, бұл үйге қайтып келеміз. Бұл үй пока штоға гневать етпейді 100%. Менің ойымша мына адам енді пока што үйінен шықпайды да шығар даже. Мынандай ресурспен жүрейін ба пока што, а? Рисковать етеміз ау деймін походу. Мен енді коптермен кетіп жатқанда біреулер өлтіріп кетпейді шығар деген ойдамын енді. Үйсіп жүріп үй іздейікші. А, мен мана нефтевышкаға кетіп жатқан кезде бір кішкентай кибитке көрдім ғой. Үстінен екі шишка лақтырып жүремін ғой деймін, походу бар ғой лестницамен көтеріліп деп. Қалай екен үй? Мынадан есіктерден былай болатын болса, міне мынаған екі шишка лақтырып жібереміз. Ай, коптерімізден айырылып қалған болмады негізінде, бар ғой. И онлайн емес па екен, үйі алдында андай. Қолыма ракета ұстап алдым, если че. Оп, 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 оп. Ешкім көрінбейді. Білмеймін, кілең әйтеуір, кілең қашып кетеді, или кілең көшіп кеткен әйтеуір, білмеймін, мыналарды бар ғой. Бұл енді 100% көшіп кеткен шығар енді. Нормально, нормально, нормально. Ё-моё, мына біреудің кибиткі солып тұрған, а? Мес саған ішінен ака шықты, прикиньші. 10 граната. Мес саған ресурстар. Базар жоқ, базар жоқ. Астында мына үй чё, ё-моё. Үлкен печкілер бар. МВК есікпен. Нережіні. Шеші берсек үй тұрғы астында. Маған тезірек кианки керек, конечно. Фундамент, фундамент. Мынау фундамент. Мынау фундамент па? Чисто фундаменттен көп, пацаны, тогда.
Курмбить. Так. Давайте. На проверку. Бахнем просто. Ема. Ё-моё. Так, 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 так. Это просто жестко. Ё-моё. Стоп, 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 стоп. У нас сиралка. Тихо. Вообще цумбетно, цумбетно, что-то цумбетно. Хон же саган был трон. Мне постелька сын сын дырптатым бы, на 100% постелька сын сын дырптатым бы, да? Хранич, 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 хранич. Я 100% постелька сын сын дырптатым. Так, ресурс стардың барлығы менде. Кодовый замок, оно давно, оно давно. Так, надо не вот еще, на жақта бір дейін жатыру тағыда. Ема тут сиха тағыда. Так, 3000 жарым сера, өзінде екен, плавленный. Походу огненный топор мен не седу дейін фармить еткен сияқты. Он сачил. Мұны идеальный үйма дедім ғой, ё-моё. Так, граник. Граник аламыз. Так, граниктің оғы керек маған. Бірақ бар екен. Үйінде деген миллион зат бар, ё-моё. Жесткий окупной үй ғой мынау деген. Үйіне қайтып келіп тұр. Қолында лугы бар. Блин. Жаман кәм. Өзімді неловко чувствуйте тотым бар о. Так, ну видим, что не жирный. Просто. Застроим. Так, все. Есіктердің барлығын салдық. Енді бар ғой, мына жерде оның сетхомы болды міне. Дәл осы жерде, мана осы жерден шықты ғой. Үйіне сетхом жасады ғой. Соған қарағанда енді ол қайтадан осы жерден шығуы мүмкін да. И мен осы үйдегі барлық оружиені алып кетуім керекпін. И бір жағынан взрывчатка и ресурстарды сыйғызу керек болып тұр маған қазір. Дай немного металла, камня и какой-нибудь хотя бы дробовик. Давай, честно. Давай так сделаем, подожди. Тут у меня дверь, да? Ты стань тут. Я тебе оставлю ресы и автомат и все такое. Взрывчатку, если хочешь. Заходи, заходи туда, заходи туда. Так, закрыли, пацаны. Енді самый главный важен заттар да алайық өзімізден бірге. И енді что-то менде деген идакта үйде көп зат, зат көп қой менде. Поэтому бір калаш тастап кетем бұған. Давайте шкафының ішіне аз-маз метал тастап кетейік. И 500 МВК енді көп болар, енді 200 нормально. Давай, дачте. Оставил тебе много оружия там. Так, все, пацаны. И мы домой келдік. Ой, бай, нан сал жүр помощне. Так, ящик, енді шкафымыздың іші и так такам фуловый, просто варо, миллион зат бар. Но бірақ сонда да ананың ішіне заттарды бергін келмейді екен. Но бірақ ананың үйінен неде болса жестко оккупация еттік бар ғой, жегем. Так, менің өзімнің ракеталарым болды. Ананың үйіне мен 4 сишк таптым да, и 10 сачил, по-моему. Походу разрывной таппаған сияқты, но бірақ әртүрлі металл анау-мынау кәдімгі бірталай заттар тауып алдым. Нормально. Көрейікші, манағы үйді адамның үйі резетілген ба екен. Походу мына адам енді ешқайда кетпеген сияқты, менің ойымша әлі үйінде отырған сияқты. Даже мына лестницаларды алуға сыртқа шықпаған ғой, прикиньші. Чел, ты дома? Пока ешқандай да дауыс шығып жатқан жоқ жерге. Менің ойымша мынандай үйді мына үйді резетіп тастау ғой, просто идеальный болар еді. Если анандай үйден кейін, окоптан кейін, манандайға, анандай үйге 100% рейд жасау керек негізінде. Кеттік хомеке жеге. Так, давайте. Наларды салып тастайын. Чисто ракеталарды алып жүрейін қасыма. Әлде де дауыс естілмейді мынаның бар ғой. Соған қарағанда. Офлайн шығар. Так, осыдан жарамын ғой енді. Тасып тастамаса болды маған тек. Так, найс сынды. Ох, ё-моё, МВК что ли? МВК мынау.
Сигс. Сишкал кулеверум брыги, да, жаңа? Так, менде турт сихавар. И казыр рейдблок паткеннен кейін бару, тағы да егуар турт юн алып білсем, сразу сигзін ляқтырып сайтшарым сишкамен. Так, давай чем на. Осы. Не де олса енді. Осы шеттен ляқтырат шарым да отын енді. Ема, ішіне құлаған болмады негізінде бар оң. Мүмкін ішінде гантрапта болу мүмкін. Ема, екі адам ұйықтап отыр. Так, разырмной. Сынама кен тезірек. Так. Найс, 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 найс. Так, ресурстар енді. Бұндай еге ондай ат тәттемес екен. О, бірақ кілен говно-говно заттар е, ё-майо. Нажақта да ящиктер бар негізінде, бар о. Ааа, мене жатыр кен го. Оружиялары. Ууу, компонент. Ема. Так, нан қолында беретті болды ма? Е, беретті болды. Так, давайте на монеткілердің бәрін алып бөдек. На монетка, ооо, 11 бурон. Нам, қалайтын аның аты? Руда, ошым. Зеленый. Мынау бізге понадобится, ошым. Бұйырса, бұл мен город қаварып, зат алсақ болады. Ящик алсақ болады. Негізі компонент жағынан 100% окуптамыз негізінде бар о. Так, рейдблок бетіп алды. Найс. Давай, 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 застройся. Все. Идеально. Так, сетхом и гильдик. Ну, жаймен, жаймен. Бірақ сера вообще не окупаем, о, пацаны. Бірақ компонент жағынан нормальный идет. Опа, на жерде бір ұйғыр ұстыр отыр, бірекенші. Ұйғыр ұстыр отқан жерінен рейдетіп кетейін ба? Если че, мен мынаның үйінде дым болмайтын білдім, но бірақ. По приколу рейдетіп кетуді ешкім атмен теткен жоқ қадырс ма? Давайте, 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 давайте. Есіктердің барлығын қойып жетіспеген шар, через есік. Через есік рейдетіп саған көліп тұр негізінде. Автомат болу мүмкін қолында. Найс. Алып баратса бір екі есік шар. Негізі менде екінші автомат жоқ, бірақ сол жаманда. Для пацаны серьезно, мы только на сервак зашли, вот только-только, он с нихуя не ходит. Я-то знаю, знаю, братишка. Так. Ай-ой-ой. Жау жаңа серверге кіріп атқан адамдар ғой, мыналар серьезно. Так, все, пацаны, вы выселены. Так, есігін жауып тастаймыз, мынаны. Со тағы да. Авторизация, перестроизация, все, идеально. Осындай бір үйде жүреді негізі. О, ё-моё. Тихо. Смотр. Вообще не попадаю, пацаны. Все, братишка, лежать. Олег, ты элкамен дебрю отптр. А, элочник, мне гиля трогай, ё-моё. Все, идеально. Просто двоих размотали. Ух, ё-моё, тағы да біреу келді. Блин, олар бітетін түрлері бар ма бүгін? Ей, мына жерде мен 100% труп сияқтын. Болтовкамен ойнау керек маған. Блин. Ема, жан жақтан келді. Екеуін өлтірдім, үшіншісі келді тұр отағы атпен, прикиньте. Так, коптер таптық. На жақта мағына подпишекпен сөйлесу атын. Қасымалы олайын. Плюс әден болу жүре берсін. Есосын соңында оған подарки жасак петем. Енді бұл серверде мен етчем ойнамайым. Бұл жүр деген вайп. Үш күннен кейін вайп болады бұл жақтан. Так, на оден походу подпишектің кей. Давай, шық-шық-шық-шық. Дала шық. Аяқта брек-брекеу бар. Атысатын солар мен атысық бәтек. Рейдетеміз бұйырса.
Алдымызда, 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 алдымызда. Го-го-го-го-го-го. Так, бұлар еш жаққа кетпейді. Бізге ракета беру керек мыналар. Так, біреу кетті. Походу, біреу өлді 100%. Все, идеально. Найс. Хорош, хорош, хорош. Ракеталарын ал, ракеталарын ал. Ар жақтан тағы да адамдар келеді қазір. О, миллион мылтық. Неше ракета, неше ракета болды. Ар жақтан тағы. Ауэлі, ар жақтан тағы адам келеді. Алты ракета болды. Ой, хорош. Блин, менің жаман лагать етіп кетіп отырмын. Так, біреу кетті. Мынау. Қазір город NPC-ге тапа жасаймыз, в общем. Сол жақтан барып, бір-екі заттар алайық. И сосын, менің ішінде коробкада тағы да бір азама заттар бар. Солармен рейд жасап тастайық. Жерге сразу айтып кетейін. Мен мына жерде деген сағат түнгі 5-лерде ме, 6-ларда ма түсіріп отырдым. И поэтому үйде адамдар ұйықтап отырды. Қатты сөйлемес үшін бір түсті сөйлеп отырдым. В общем, шаршап отырдым бір жағынан. Енді даусым қызық шығып атқан шығар мүмкін. Так, мыналардың ішінен қарайық. Бізге деген ураннан так 2 так ящик фюри дейді ол. Ең қымбатынан алмадық па біреуін? Давайте біреуін алайықшы осыдан. 12 баланстан. Давайте ящик ашып көрейік неде болса енді. Қалай болады екен. Так, инвентарь. И осылай шығарамыз. Ема, беріп тұрған затын қараш. Так, кеттік онда. Подписчик сері алып келдім дейді. Әр тұр кішкене, гантрап бар. Ух, ема, нормальный сері бар екен осында. Давайте ракета, неше ракета шығады екен. Бұл сервердің бір жақсы жеге. Бұл жақта монета бар. Ол монетаға сендер автоматқа или ресурсқа абмен жасасаңдар болады. Мен қазір дәл қазір сендердің көздеріңше сера сатып алып жатырмын. 41 000. О, жесткий абмен. Найс, найс. Просто идеально. Просто идеально, джиги. Так, неше ракета. Так. Неше ракета шықты өзі. Налардың барлығын санағанда. Ой, 53 ракета. 5 сишка, 5 сачельджиги. Да, не-не-не. Жигим на не режены. Может, через иск? Го, через иску. Чего тратить пытаться? Ко-ко-ко-ко, через диск. Емаш, хороводр клюет меня. Надежда до того маган без разницы ворон. Еще ракетами ульдем, ульгин жопун кан. Шарша от канданги мороган. Дом реакция жопок. Если чё был жахта, лкини юлерден куб средний слег палган и бер средний юлер алган. Лкини юлер ниги рейдит пить сингер, где сингер куб сидигин кам. Слишком лкин улара кшит пить. И мен түсіру атқан кезде білі синдромым, сервердің 50% блогы бар. Соның кесірінен рейдету еші ғиындат жүрет. Кейттік алда рейжін пацаны. Алыстап тұр тек, алыстап тұр, оке? Атайыр, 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 атайыр. Шкаф? Шкаф? Серьезно? Ничего нет. Контрап, контрап. Не, өтіп кетуі ғат, өтіп кетуі ғат. Ема, миллион калаш просто. Таш. Шкафында дам болмаған, прикинь. Ой, у нас сундуктардың ішін қара. Бәрін ал, бәрін ал. Ходу кибитка одейм бұл, джиген. Бірақ миллион калаш, да неде олса, емайо. Манадан керек угілдердің бәрін біне жатырген о. Миллион компонент. Кеттік. Тағы да бір басқа үйлер іздейміз. Кеттік осынын айыртпастықшы. Менің өмше бұрын. Мұна да бір нормальный мылтықтар болуы мүмкін негізінде. Әртір, әртір, сөз жерде тұрсын, сөз жерде тұр.
Үй жоқ қопасқа прекенші жиги. Вообще үйді олмадым. Клин үйлер деген нәңгілдей. Еще сервер лагает этот ватр. Вах, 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 все, шкаф, найс. Ё-моё, это у нас основной идет. Буспир, мама, буспир, буспир, буспир. Давай, я тебя буспир. Давай, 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 давай. Жижир, мама, металл. Мана қазды білем ғой мен. Сегіз сишка, прикинь. Сегіз сишка, окупно деген. Үш ракета тағды. Ё-майо, джиги. Он мың сера еще қайнаватыр на жерде. Просто бомба. На жерде турель бар еще. Ё-моё, как раз напоследок, чиги. Жизелю мы металл. Нах закупной има деду, муну деген. Сынышек сынды де ящиктер бар екен. Опа, скоростная ракета, прикинь. Ема, налардың ішінде ракета бар мекен. Нанғыра, қандай ракеталар түсуатыр. Алайыр, алайыр, алайыр бәрін. Ема, наларда деген деген. Аларда деген-деген болып отыр ғой жеге, кәдімгі де ракеталар оның ішінде. Миллион оружие, миллион сет. Ема. Не мынау однозначно кәм. Жесткий окупной рейте. Қазір мен қасымда жүрген братишке жесткий подарок жасайтын болам. Үйдегі бүкіл калаштарды, бүкіл ресурстарды жеге. Мен қолымда қазір 19 ракета бар. И 9 сишка. Соның барлығын беріп кетеміз, көрейік реакция салай олады екен. Еще деген миллион сера, металл просто, ема. Так, шкафымыздың іші деген мана пустой болып қалды, кәдімгідей. Енді қайтып толды ау. Не деген үй мынау. Так, контраптардың барлығын ішінде офтарды алайық, чтобы өліп қалмас үшін қазір. Ящик ташық қояйын қазір. Барлығын жаңағы подписчикке дайындайық. Енді бұл үйімізді ешкім рейд еткен жоқ, ешкім рейд етпейді деген ойдамын енді. Бұл подписчик енді полностью үйді алатын шығар деген ойдамын. Так, шкафқа әрекет сарт жаса. Жасадың ба? Намнас жеңіз алмауын. Шкафқа қойып сая. Шкафты мен неден регистрациядан алып тастама, шкафтың ішінде лутты қара сен бірінші. Так, барлық сундуктарды қарап шық енді. Мен де оғымен бірге қарап шығайын. Миллион просто лут. Просто миллион. Просто миллион. Рейд қой, рейд, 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 рейд тек. В общем, бұл заттың барлығы саған үшін подарка. Өзің білесің не істесеңде. Ішінен қуан отқан шығар, бірақ бетіне шығармаса да. Но бірақ енді не де олса да бір подписчикті қуандырып кеттік. Сендерге ұнаған шығар енді осында контент.